Það var orðið áliðið kvölds þegar að þeir Síló og félagar voru búin að fara í heimsókn, ganga milli lokala og morgunin eftir áttu þeir í vændum flug hér á landi bara. Dagskrá kvöldsins mun vera þannig að fyrst mun Þorsteinn Sigmundsson, umboðsmaður Síló, segja nokkur orð. Þá mun Síló halda fyrirlestur sinn sem mun vera klukkustundar langur með þýðingum og eftir síðan hægt að fá sér kaffi hérna frammi og spjalla við rithöfundinn. En þá lík ég honum Þorsteini Sigmundsson orðið. Takk fyrir. Verið velkomin. Ég var beðinn að segja hér nokkur orð þar sem ég umboðsmaður Síló. Það mjög einkennilegt að bóndi á Íslandi skuli vera að eyða tíma og leggja það á sig að vera að standa í því að koma út bók. Það heilmikið stúrs að koma út bók. Og bókaútgefendur eru ekki mjög áfjáður að gefa út bækur nema séu vissir að seljast. Þessi bók hafði ekki þá vissu að hún myndi seljast. Ég kynntist þessum rithöfundi fyrir það bil 8 árum og fann strax, kannski meira með hjartanu heldur við huganum, að þarna var eitthvað nýtt á ferð. Síðan lagði ég það fyrir ári síðan, rúmlega, að heimsækja þennan mann sem býr í Suður-Ameríku og þetta langt ferðalag og erfitt. Og þá var ég alveg sannfærður að ég vildi koma bók, veglegri bók, eftir þennan mann til Íslendinga. Virkilega leggja það á mig, eyða mínu dýrmæta tíma í þetta, þannig að íslenska þjóðin geti átt þessa bók og hún væri vel gerð og vel þýdd og á góðu máli. Og ég þakka fyrir, gjörðu svo vel. Este trabajo, Humanizar la Tierra, es en realidad un conjunto de 3 libros. Þetta ritverk að gera jörðina mennska samanstendur í reynd af 3 bókum. El primero de ellos, La mirada interna, fue concluido en 1972 y corregido en 1988. Fyrsta bókin Innri sýn leit dagsins ljós árið 1972 var síðan betrumbætt árið 1988. El segundo, El paisaje interno, se terminó en 1981 y sufrió algunas modificaciones en 1988. Næstu bók Innra landslag var lokið árið 1981 en hún tók nokkrum breytingum árið 1988. Por último, El paisaje humano fue redactado en 1988. Að lokum er svo bókin Landslag mannsins sem skrifuð var árið 1988. Se trata pues de 3 producciones de distintas épocas. Hér eru því 3 sjálfstæð verk frá mismunandi tímaskeiðum. No obstante, guardan entre sí diferentes tipos de relación, como veremos luego, y además tienen continuidad de desarrollo. Están puestas en secuencia. Þrátt fyrir það má finna ýmis tengsl milli þeirra og auk þess ákveðið ferli í þróun þeirra. Þau fylgja hvert öðru í ákveðinni röð. Por ahora quisiera se me permitiese considerar a esta obra desde el punto de vista formal. Til að byrja með vil ég, með ykkar leyfi, fjalla þetta verk út frá formgerð þess. Se trata de 3 libros escritos en prosa poética, divididos en capítulos que a su vez se desglosan en parágrafos. Hér eru að ræða 3 bækur, skrifaðar í ljóðrænum prósa, þeim skipt niður í kafla sem hverjum segir svo aftur brotið niður í smærri einingar.
Esta segmentación paragráfica, unida al estilo apelativo tan frecuentemente usado y algunos de los temas tratados, ha hecho que algunos críticos ubicaran a la obra dentro del género de la literatura mística. Þessu uppsetning, þar að segja númeraðar málsgreinar og sá ritstíll sem gjarnan þar notaður, þar sem talað beint til lesandans og einnig eðli nokkurra þeirra viðfangsefna sem fjallaði hafa gert það að verkum að ýmsir gagnrýnendur hafa staðsett verkið meðal dulrænna fræða. Desde luego no me desagrada tal clasificación, pero creo que los elementos mencionados no son suficientes para ello. Að sjálfsögðu hef ég ekkert á móti slíkri skilgreiningu, en ég tel að þau atriði sem þeir tiltaka dugi ekki til. El primer criterio usado por la crítica, el de la segmentación paragráfica, el de las sentencias numeradas, es común a numerosas producciones de la literatura mística, y así lo vemos en los versículos bíblicos, o en los suras coránicos, o en los yajnas y fargas de la Vesta, o por último en los Upanishads. Það fyrsta sem þessi gagnrýnendur benda á að hér séu aðskildar málsgreinar og tölusettar einingar sem reyndar sameiginlegt fjölda verka sem teljast til dulrænna bókmennta. Þetta sjáum við til dæmis í biblíuversunum, súrum Kóransins, í faggördum og jösnum Avesta og að lokum í Upanishadanum. Pero debemos convenir en que así, como otras producciones del género están apartadas de ese ordenamiento, muchas obras de carácter legal presentan esas características. En efecto, los códigos civiles, penales, de procedimientos, etc., están redactados en secciones, títulos, artículos, incisos y así siguiente. En við verðum að játa það að önnur verk eru einnig sett upp á þennan hátt. Lagasetningar eru gjarnan settar þannig fram, ákvæði skyldur borgarna, refsiréttar ákvæði, lagalegar aðferðir og fleira. Þannig efni gjarnan skipt í einingar, fyrirsagnir, greinar og undirgreinar og svo framvegis. Otro tanto ocurre hoy con producciones que provienen del campo de las matemáticas y de la lógica. Quien consulte los Principia de Russell o el Tractatus de Wittgenstein convendrá con nosotros en que no se trata precisamente de obras místicas. Það sama á sér stað í verkum sem fjalla stærðfræði og rökfræði. Hver sá sem skygnist í Principia Russells eða Tractatus Wittgenstein verður okkur vafalaust sammála að það sé ekki beinlínis dulræn verk að ræða. Examinemos el segundo criterio, el de la función apelativa del discurso formalizado en oraciones imperativas. Lítum á aðra athugasemd. Gagnrýnanda sem beinist að því að í bókinni talað beint til lesandans en það gjarnan gert í boðhætti. A diferencia de las declarativas que no pueden ser sometidas a prueba de verdad. Því allt öðruvísi farið en þegar staðhæfingar að ræða, því boðháttin ekki hægt að sanna. Esto ocurre frecuentemente en muchas obras de la literatura religiosa, pero también en otras que no lo son. Þessi áttu fyrirfinnst í mörgum verkum trúarbókmenntanna sem og í öðrum óskyldum verkum. Por otra parte, las sentencias no están tratadas solamente de modo imperativo, sino que muy frecuentemente se discurre y se da oportunidad al lector para que compare con su propia experiencia la validez de lo que se enuncia. En setningarnar ekki einungis settar hér fram í þessari bók í boðhætti, heldur einnig oft í umræðuformi og lesandunum þar með gefið tækifæri til að bera eigin reynslu saman við það sem þarna sett fram og sannprófa sjálfur það sem verið að segja. Quiero decir con esto que si elípticamente se está clasificando esta obra como mística, queriendo en realidad decir que se trata de una obra dogmática, los criterios usados para ello no son adecuados. Þessu ég að segja að þannig sé á óbeinan hátt verið að flokka þetta verk sem dulrænt, en í reynd verið að gefa í skyn að hér sé ákveðna kreddu eða dogma að ræða, en til þess duga ekki þær athugasemdir sem hér eru til umfjöllunar. El tercer criterio, el de alguno de los temas tocados, parece establecer vínculos con la religión. Þriðja athugasemdir beinist að einstökum viðfangsefnum bókarinnar og tengir hana þar með trúarbrögðum. En efecto, asuntos como la fe, la meditación, el sentido de la vida, etc., han sido tratados por ellas, pero también por pensadores y poetas preocupados por cuestiones fundamentales del ser humano, en tanto este se encuentra con problemas en su existir cotidiano. Rétt það að trúarbrögðin fjalla gjarnan viðfangsefni eins og trú, íhugun og tilgang lífsins. En það gera eignir ýmsir hugsuðir og skáld sem láta sig varða grundvallarspurningar daglega tilvist mannsins. También se ha dicho que esta producción es de carácter filosófico, pero cualquiera que se adentre en sus páginas verá que no se parece en nada a un texto de este tipo, y mucho menos a un tratado ordenado con rigor sistemático.
Það var einnig verið sagt að þetta verk sé heimspekilegt að gerð en hver sá sem grandskoðar innihald bókarinnar sér að hún á lítið skylt við texta þeirri gerð, hvað þá verk sem að sett eru fram á mjög fastmótaðan og kerfisbundin hátt. El paisaje humano, tercer libro de esta obra, es el que induce con mayor fuerza a ese error de clasificación. Landslag mannsins, þriðja bókin í þessu verki, sú sem oftast veldur þessari skilgreiningarvillu á verkinu. En él también se ha visto un escrito sociológico o psicológico cuando en realidad todo eso ha estado muy lejos de la intención del autor. Einnig hafa menn séð þessa bók sem félagsfræðilegt eða sálfræðilegt rit, en í reynd var allt slíkt fjarri ætlun höfundarins. Lo que no podemos negar es que a lo largo de toda la obra se deslizan apreciaciones que caen dentro del ámbito de esas disciplinas. No podría ser de otra manera cuando se está tratando de presentar situaciones en las que se desenvuelve la vida humana. Við getum hins vegar ekki neita því að í allri bókinni má finna ýmislegt sem fellur innan þessara fræða. Öðruvísi getur það ekki verið þar sem verið að fjalla aðstæður sem mannlegt líf hrærist í. Así es que decir que algunos temas son tratados con una óptica psicológica, sociológica, filosófica o hasta mística sería del todo aceptable y desde ya lo admito. Pero clasificar a la obra como específica de cualquiera de las formas mencionadas no parece correcto. Að halda því fram að tiltekin viðfangsefni sé fjallað út frá sjónarhorni sálarfræði, félagsfræði, heimspeki eða jafnvel dulspeki því algjörlega rökrétt og ég samþykki það fúslega. En að skilgreina verkið þannig að það falli nákvæmlega undir einhverja hinna ýmsu formgerða sem minnst hefur verið á, virðist hins vegar ekki mögulegt. En definitiva, me sentiría reconfortado si simplemente se dijera de este trabajo que está realizado sin pensar en encuadres ajustados y que destaca los temas más generales, más amplios, con los que se encuentra una persona a lo largo de su vida. Ég reyndir því hæstánnaður ef sagt væri að þetta verk væri unnið án þess að taka tillit til fastmótraðra skorða og að það legðu áherslu á þau yfirgripsmiklu viðfangsefni sem uppkoma í lífslaupi sérhvers manns. Y si se me exigiera una suerte de definición, diría que se trata de una obra de pensamiento sobre la vida humana tratada en estilo de prosa poética. Og væri ég krafin einskurs konar skilgreiningu segði ég að væri að ræða ritverk íhugun varðandi mannlegt líf og það sett fram í stíl ljóðræns prósa. Terminada esta breve discusión en torno a cuestiones formales, entraremos en materia. Við skulum ljúka þessari stuttu umfjöllun formgerina og taka til við efni bókarinnar. El primer libro titulado La mirada interna trata sobre el sentido de la vida. Fyrsta bókin sem heitir Innri sýn fjallar tilgang lífsins. El tópico principal que se estudia es el estado de contradicción y se aclara que el registro que se tiene de la contradicción en la vida es el sufrimiento. Meginviðfangsefni það ástand sem mótsögnin skapar og útskýrt að þjáningin skráning á mótsögnin í lífinu. Que la superación del sufrimiento mental es posible en la medida en que se oriente la propia vida en acciones no contradictorias y que estas acciones son aquellas que van más allá de lo personal y se dirigen positivamente a otras personas. Einnig útskýrt að mögulegt sé að yfirstíga huglæga þjáningu í réttu hlutfalli við það hvernig líf fólks beinist að gjörðum sem eru án mótsagnar. Þessa gjörðir ná lengra en til manns sjálfs og beinast á jákvæðan hátt að öðru fólki. En resumen, la mirada interna habla de la superación del sufrimiento mental lanzado hacia el mundo social, el mundo de las otras personas, siempre que esa acción sea registrada como no contradictoria. Með öðrum orðum, innri sýn fjallar að yfirstíga huglæga þjáningu með því að beina sér að félagslegum heimi annarra mannvera, svo framalega sem menn tileinka sér gjörðir án mótsagna. El texto de este libro se hace un tanto oscuro por la gran cantidad de alegorías y símbolos que aparecen en forma de caminos, moradas y paisajes por los que va pasando una persona de acuerdo a la situación que le toca vivir en su vida. Texti þessara bókar verður nokkuð óljós því hér að ræða líkingasögur ásamt táknum sem birta sem leiðir, atkvörf og ýmiss konar annarlegt landslag sem mannveran ferðast gegnum í samræmi við þær aðstæður sem skapast í daglegu lífi hennar. Una de las alegorías más importantes es la del árbol, ese viejo árbol de la vida que aparece en la Cábala o en las leyendas de creación de los aborígenes maquiritari que profesan el culto yecuana en las selvas amazónicas. En af mikilvægustu líkingasögunum sú sem á við tréð. Þetta forna lífsins tré sem birtist í kafalunni eða í goðsögnunum upprunann og má einnig finna hjá
margir þar í frumbyggjunum sem aðhyllast Yekuna-trúna þarna í Amazon frumskógunum. Es el árbol del mundo que conecta el cielo y la tierra y que en vuestro Völuspá islandesa es el Yggdrasil. Þetta tré heimsins sem tengir himin og jörð og heitir í ykkar íslensku Völuspá askur Yggdrasils. Así, en este libro hay una especie de plano, de mapa de los estados internos en los que se encuentra una persona en un momento dado de su vida. Þannig að finna í þessari bók eins konar uppdrátt, kort af innri stöðuskipan þar sem mannveran staðsetur sjálfa sig á ákveðnum lífskeiðum. El estado de confusión, de venganza, de desesperanza aparecen alegorizados en las posiciones de caminos y moradas que se recorren en el Yggdrasil de la mirada interna. Pero también están allí las salidas de las situaciones contradictorias, la esperanza, el futuro, la alegría, en suma el estado de unidad o no contradicción. Það að vera ráðvilltur, haldinn hefnigirni eða örvæntingu birtist á líkingasögulegan hátt á ýmsum stöðum hinna mismunandi leiða og athvarfa sem ferðast í Yggdrasli, innri sínar, en þar finnast einnig útgönguleiðir úr mótsagnakendum aðstæðum, þarna vonin, framtíðin og gleðin, í stuttu máli, þarna ástand einingar eða ástand án mótsagna. En este libro encontramos también una parte dedicada a los principios de acción válida. Estos son un conjunto de recomendaciones o dichos para recordar ciertas leyes de comportamiento que contribuyen a lograr una vida con unidad y sentido. Í þessari bók einnig að finna ákveðin hluta sem fjallar réttar gjörðir sem helgaður lífsreglunum. Þetta samansafn af tillögum eða málsáttum sem minna menn á ákveðin lögmál atferlis sem stuðla því að hægt sé að lifa í einingu og hafa tilgang. Al no escapar al estilo alegórico de todo este libro, los principios toman un carácter metafórico del que cito algunos ejemplos. Si para ti están bien el día y la noche, el verano y el invierno, has superado las contradicciones. No te opongas a una gran fuerza, retrocede hasta que aquella se debilite, entonces avanza con resolución. Það sem ekki verður hjá því komist að þessar lífsreglu verði fyrir áhrifum af líkingasögulegum stíl bókarinnar birtast þær sem líkingar og vil ég gefa hér nokkur dæmi. Látur þú þér í léttu rúmi liggja, hvort nótt eða dagur, sumar eða vetur, hefur sigrast á mótsögnunum. Veitt ekki miklu krafti mótspyrnu, hörfaðu unsan minkar og haltu síðan einbeittur þínu striki. Recomendaciones de este tipo encontramos, por ejemplo, en el Hávamál, cuando se dice: el hombre con tacto debe saber medir su fuerza. Cuando hay valientes, no se puede contra todos. Tillögur sem þessar finnum við til dæmis í Hávamálum, þar sem sagt ríki sitt skili ráðsnotra hver í hófi hafa. Þá hann það finnur með fræknum kemur að engi einna hvatastur. Los principios son en realidad especies de leyes de comportamiento, pero que no están pensadas como prescripciones de tipo moral o jurídico, sino casi como constantes de fuerzas que actúan en acción o reacción según sea la ubicación de quien actúa. Lífsreglurnar í reynd eins konar hegðunarlögmál, en þær ekki hugsaðar sem siðferðisleg eða lagaleg forskrift, heldur meira eins og stöðugir kraftar sem birtast í gjörðum og ansvörum, allt eftir því hvar sá sem í hlut á staðsetur sjálfan sig. El segundo libro, El paisaje interno, se continúa en el estilo del precedente, poniendo ya menos énfasis en las alegorías y en los símbolos. Önnur bókin, Innra landslag, heldur áfram í sama stíl en leggur minni áherslu á líkingamál og tákn. La descripción se va externalizando hacia el mundo de los valores culturales y con referencia cada vez más decidida hacia el campo social. Líkingarnar sem þar koma fram meira af ytri gerð og tengjast heimi menningarlega gilda. Í henni tilvísanir sem beinast meira að félagslegum heimi. En los comienzos de este segundo libro se lee: salta por encima de tu sufrimiento y no crecerá el abismo, sino la vida que hay en ti. No hay pasión, ni idea, ni acto humano que se desentienda del abismo. Por tanto, tratemos lo único que merece ser tratado, el abismo y aquello que lo sobrepasa. Í byrjun þessara bókar má lesa: yfirstígðu þjáningu þína og þá mun ekki hyldýpi heldur lífið vaksa innra með þér. Engin ástríða hugmynd eða mannleg gjörð óháð hyldýpinu.
Því skulum við ræðum það eina sem vert er að fjalla hyldýpið og það sem brúar það. Este planteamiento aparentemente dualista pone en evidencia las preocupaciones fundamentales sobre el crecimiento de la vida y la aniquilación de la vida. Þessi staðhæfing sem virðist bera keim af tvíhyggju sýnir ljóslega fram á grundvallaratriði varðandi vöxt lífsins og tortímingu þess. La aniquilación aparece como tomar una cierta sustancialidad al designarla como abismo. No se trata sino de una licencia poética en la que la sola mención de nihilización del ser o tachadura del ser, como propondría Heidegger, provocaría una fractura de estilo irreparable. Tortímingin virðist efnisgerð með því að kalla hana hyldýpi, en hér aðeins skáldaleifa ræða. Að tala niðurrif verunar eða útþurrkun hennar eins og Heidegger gerði myndi skapa óbætanlegt stílbrot. No estamos pues hablando de abismo en términos de sustancia, sino de anonadamiento u oscurecimiento de sentido en la vida. Þannig erum við ekki að tala hyldýpi frá efnislegu sjónarmiði, heldur það hvernig tilgangurinn í lífi mannsins myrkvast eða hverfur með öllu. Queda en claro que el primer efecto dualista desaparece al comprender el concepto de abismo como no ser, como no vida y no como entidad en sí. Fyrstu áhrif tvíhyggjunar hverfa þegar hugtakið hyldýpi skilið sem það að vera ekki sem ekki líf, en ekki sem tilvist í sjálfu sér. Se escogió el concepto de abismo por las implicaciones psicológicas que tiene, ya que suscita registros internos del tipo del vértigo, asociados a una contradictoria sensación de atracción y rechazo. Hugtakið hyldýpi var valið vegna þeirra sálrænu áhrifa sem það hefur því það framkallar innri skráningu af svima sem tengist mótsagnakendri tilfinningu aðdráttarafl eða höfnun. Esa atracción de la nada que vence en el suicidio o en la embriagadora furia destructiva y que moviliza al nihilismo de un individuo, de un grupo o de una civilización. Þetta aðdráttarafl þess sem ekkert sem verður ofan á þegar sjálfsvíg að ræða eða í stjórnlausri og eyðileggjandi reiði sem stuðlar að niðurrifstefnu einstaklingsins hjá hópum eða hjá heilli siðmenningu. Aquí no se está tratando la angustia como en Kierkegaard o la náusea como en Sartre, en el sentido de una pasiva desintegración o como una encrucijada de la elección, sino el vértigo y la atracción de la nada como actividad hacia la destrucción, como una suerte de motor de acontecimientos personales y sociales que disputan con la vida, la preeminencia y el poder. Hér ekki verið að tala ángistina sem Kierkegaard fjallaði eða ógleðina hjá Sartre, sem vísa til óvirkrar upplausnar tilgangsins eða eins og krossgötu þar sem staðið andspænis valkostum. Hér átt við sviman og sogkraftin frá því sem ekkert og birtist í aðgerðum sem beinast að eyðileggingunni. Hér að ræða nokkurs konar drifkraft, persónulegra og félagslegra atburða sem berst gegn lífinu völd og áhrif. Así pues, si en el ser humano existe la libertad de elegir, entonces es posible modificar aquellas condiciones que se preanuncian catastróficas en su mecánico desarrollo. Si por el contrario, la libertad humana es solo un mito piadoso, no importa qué decidan los individuos y los pueblos, ya que los acontecimientos habrán de desarrollarse hacia el crecimiento de la vida, simple y mecánicamente, o bien todo irá hacia la catástrofe, hacia la nada, hacia el sinsentido. Þannig að ef maðurinn hefur frelsi til að velja, mögulegt að breyta aðstæðum sem gera boð á undan sér stórfellda eyðileggingu í vélrænu ferli sínu. Ef mannlegt frelsi aðeins hjartnæm barnaþula, skiptir engu máli hvað einstaklingurinn og þjóðirnar ákveða, þar sem atburðarásin mun þá þróast í átt að vexti lífsins á einfaldan og vélrænan hátt, eða þá allt tekur stefnu í átt að stórsleysi til þess sem ekkert í átt til tilgangsleysisins. En este libro se afirma la libertad de la vida humana, libertad entre condiciones, pero libertad al fin. Es más, se dice que su sentido es por esencia libertad y que esta libertad rechaza el absurdo y lo dado, aun cuando lo dado sea la misma naturaleza. Í þessari bók frelsi mannlegs lífs staðfest. Frelsi innan tilteknar aðstæður, en frelsi engu að síður. Ennfremur segja að tilgangur mannsins sé
í sínum innsta kjarna frelsi. Og einnig sagt að þetta frelsi hafni fáránleikanum og einnig gefnum staðreyndum, jafnvel þegar það sem gefið náttúran sjálf. Es esta lucha contra lo dado, contra el dolor y el sufrimiento, contra las adversidades que ha puesto la naturaleza al ser humano, lo que ha permitido el desarrollo de la sociedad y de la civilización. Þessi barátta gegn því sem gefið gegn sársauka og þjáningu, gegn þeim skorðum sem náttúran hefur sett manninum, það sem leitt hefur til þeirra þróunar sem orðið hefur á þjóðfélaginu og siðmenningunni. De manera que la vida humana no ha crecido gracias al dolor y al sufrimiento, sino al contrario, se ha pertrechado para vencerlos. Þannig hefur mannlegt líf ekki vaxið vegna sársauka og þjáningar, heldur hefur það þvert á móti aukið styrk sinn til þess að vinna bug á þessu. La decisión de ampliar la libertad no queda ya limitada al individuo, ya que este no tiene una naturaleza fija, sino una dinámica histórica y social. Y por esto el individuo debe responsabilizarse y actuar por la sociedad y por todos los seres humanos. Ákvörðunum að útvíkka frelsið ekki einskorðað við einstaklinginn, því hann hefur ekki tiltekið náttúrulegt eðli, heldur býr hann yfir sögulegri og félagslegri afvirkni. Þess vegna þarf einstaklingurinn að taka ábyrgð á sjálfum sér og starfa fyrir þjóðfélagið og fyrir alla menn. Por todo lo anterior, en el capítulo 7 se dice: nombrador de 1000 nombres, hacedor de sentido, transformador del mundo. Tus padres y los padres de tus padres se continúan en ti. No eres un bólido que cae, sino una brillante saeta que vuela hacia los cielos. Eres el sentido del mundo, y cuando aclaras tu sentido, iluminas la tierra. Cuando pierdes tu sentido, la tierra se oscurece y el abismo se abre. Vegna alls þessa segir í 7. kafla: höfundur 1000 nafna, skapari tilgangs, ummyndari heimsins. Foreldrar þínir og foreldrar foreldra þinna halda áfram í þér. Þú ert ekki fallin loftsteinn, heldur skínandi halastjarnan sem flýgur út í geiminn í átt til stjarnanna. Þú ert tilgangur heimsins og því betur sem þú lætur hann koma í ljós, þeim mun meiri ljóma varpar þú á jörðina. Þegar þú missir af tilgangi þínum, myrkvast jörðin og hyldýpið opnast. Y más adelante, te diré cuál es el sentido de tu vida aquí. Humanizar la tierra. ¿Qué es humanizar la tierra? Es superar el dolor y el sufrimiento. Es aprender sin límite. Es amar la realidad que construyes. Og síðar segir: nú ætla ég að segja þér hver tilgangur lífs þíns að gera jörðina mennska. Og hvað að gera jörðina mennska? Það að vinna bug á sársauka og þjáningu. Það að læra án takmarkana. Það að elska þann raunveruleika sem þú byggir upp. No cumplirás con tu misión si no pones tus fuerzas en superar el dolor y el sufrimiento en aquellos que te rodean. Y si logras que ellos a su vez emprendan la tarea de humanizar al mundo, se abrirá su destino hacia una vida nueva. Þú munt ekki geta uppfyllt ætlunarverk þitt, leggir þú ekki fram alla krafta þína í baráttunni gegn sársauka og þjáningu hjá þeim sem í kringum þig eru. Getur þú stuðlað að því að þeir hefjist handa við að gera jörðina mennska, munu örlög þeirra taka nýja stefnu í átt að nýju lífi. En resumidas cuentas, el paisaje interno trata sobre el sentido de la vida con referencia a la lucha contra el nihilismo en el interior de cada ser humano y en la vida social, y exhorta a que esta vida se convierta en actividad y militancia al servicio de la humanización del mundo. Í stuttu máli fjallar innra landslag tilgang lífsins með tilliti til baráttunar gegn niðurrifi sem finna má innra með sérhverri mannveru og einnig í félagslegu lífi og hvetur menn til þess að beina lífi sinu að virkum aðgerðum sem gera heiminn mennskan. Como puede comprenderse, en este libro no se habla de soluciones simplemente personales, ya que estas no existen en un mundo social histórico. Skilja má að í þessari bók ekki einungis fjallað persónulega lausnir, því þannig lausnir fyrirfinnast ekki í félagslegum og sögulegum heimi.
Quienes piensan que sus problemas personales pueden ser solucionados con una suerte de introspección o técnica psicológica, cometen un gran error, porque es la acción hacia el mundo y hacia las otras personas, desde luego la acción con sentido, la que permite salir hacia todas las soluciones. Þeir sem álíta að persónuleg vandamál þeirra leysist með eins konar sálkönnum eða sálrænum aðferðum fara villu vegar. Því það eru aðgerðir sem beinast að heiminum og öðru fólki og að sjálfsögðu aðgerðir sem þrungnar eru tilgangi sem leiða til lausna á öllum sviðum. Y si se dijera que una técnica psicológica puede tener utilidad, parece responderse en el libro que su beneficio solo podrá ser medido en la perspectiva de la acción hacia el mundo, en la perspectiva de considerarla una herramienta auxiliar de la acción coherente. Ef sagt væri að sálræn aðferð kom að gagni, virðist hægt að finna það svar í bókinni að gagnsemi slíkra aðferða einungis mælanlegt út frá sjónarhóli þeirra aðgerða sem beinast að heiminum með það fyrir augum að líta á þessa aðferð sem hjálpartæki fyrir aðgerðir sem eru sjálfum sér samkvæmar. Finalmente, este escrito trata el problema del tiempo y lo hace de un modo alegorizado. Að lokum fjallar þetta verk vandamál tímans og það gerir það á líkingasögulegan hátt. Es el tiempo el que aparece en su temporalidad real, actuando simultáneamente y no como pretende la percepción ingenua o numerosas teorías filosóficas en las que el pasado, el presente y el futuro no tienen estructura, sino que son una sucesión de instantes que fluyen en un infinito hacia atrás y hacia adelante sin tocarse entre sí en cuanto instantes. Tíminn birtist í sínu raunverulega formi í þessari bók þar sem mismunandi tímar virka samtímis, en ekki eins og einfeldningsleg skinntúlkun og margar heimspekikenningar álíta þar sem nútíð, fortíð og framtíð tengjast ekki innbyrðist í einni heild, heldur eru þær röð af augnablikum sem flæða aftur á bak eða áfram í óendaleikunum án þess að einstök augnablik ná nokkurn tímann að snertast. En el libro el tiempo vivencial está presentado como una estructura en la que actúan simultáneamente todo lo que me ha ocurrido en la vida, tanto como lo que en este momento me ocurre y también lo que me va a suceder como posibilidad, como proyecto en plazo más o menos previsible. Í bókinni líftíminn settur fram sem heild eða struktúr, þar sem allt sem gerst hefur í lífi mínu virt samtímis og einnig það sem að gerast hjá mér á þessari stundu, svo að það sem mögulega mun gerast hjá mér, sem eru áform innan tímamarka sem nokkurn veginn hægt að sjá fyrir. Si bien ese futuro se me aparece como todavía no, él está determinando mi presente de acuerdo al proyecto que lance desde mi ahora, desde este momento. Þessi framtíð birtist mér sem eitthvað sem enn hefur ekki gerst og ákvarðar hún nútíð mína samkvæmt áformi sem ég varpa fram út frá núi mínu, út frá mínu á þessari stundu. La idea del tiempo como estructura y no como simple sucesión de instantes independientes es una intuición que el ser humano ha tenido desde muy antiguo, aunque la haya desarrollado en base a mitos y leyendas. Hugmyndin tíman sem heildræna uppbyggingu en ekki sem einfalda röð af sjálfstæðum augnablikum gefur til kynna ákveðið innsæi sem maðurinn hefur haft frá fornu fari og sett fram í formi goðsagna og þjóðsagna. Así leemos en vuestra Edda Mayor, en la visión de la adivina, parágrafo 19 y 20. Yo sé que se riega un fresno sagrado, el Alto Yggdrasil, con blanco limo. Venían de allá muy sabias mujeres, 3 de las aguas que están bajo el árbol. Una, Earth se llamaba, la otra, Veranthi, su tabla escribía, Skuld, la tercera. Los destinos regían a los seres humanos, le daban su suerte a los hombres. Þannig lesum við eftirfarandi í eddukvæðum ykkar í Völuspá í 19. og 20. vísu. Ask veit ég standa heitir Yggdrasil, hár baður rausin hvítu auri.
Þaðan koma döggvar þær í dali falla stendur æ yfir grænn urðarbrunni. Þaðan koma meyjar margs vitandi þrjár úr þeim sæ þolli stendur urð hétu eina aðra verandi skár á skíði skuldina þriðju þær lög lögðu þær líf kuru alda börnum örlög seggja. Así, el pasado, el presente y el futuro no son sucesiones de instantes, sino determinantes estructurales de situación. Þannig eru fortíð, nútíð og framtíð ekki röð af augnablikum heldur mynda þessi tímar aðstæður á tiltekinn hátt. Bien, en el paisaje interno leemos: extraños encuentros estos en los que el anciano sufre por el corto futuro y se refugia en su largo pasado. El hombre sufre por su situación actual, buscando abrigo en lo que pasó o habrá de suceder, según se lo ajuste, por el frente o por detrás. Y el joven sufre porque un corto pasado muerde sus talones, impulsando su fuga hacia un largo futuro. Sin embargo, reconozco en el rostro de los tres mi propio rostro, y me parece advertir que todo ser humano, sea cual fuere su edad, puede transitar por esos tiempos y ver en ellos fantasmas que no existen. ¿O es que existe hoy aquella ofensa de mi juventud? ¿O existe hoy mi vejez? ¿O anida hoy en esta oscuridad mi muerte? Í innra landslagi lesum við: Undarlegt að hitta þessa menn. Gamli maðurinn þjáist vegna stuttrar framtíðar og leitaði hælis í lengri fortíð. Maðurinn þjáðist vegna núverandi ástands og reyndi að breiða yfir það með því sem hafði gerst eða mundi gerast, allt eftir því hvort ekki mið af fortíð eða framtíð. Sá ungi þjáðist vegna þess að stutt fortíð glefsaði í hæla hans og hann leitaði ósjálfrátt skjóls í langri framtíð. Engu síður kannast ég við mitt eigið andlit í andlitu þeirra þriggja og mér virðist auðsætt að allar mannveru hver svo sem aldur þeirra geti ferðast í gegnum þessi tímaskeið og hitt í þeim vofur sem eiga sér enga stoð í raunveruleikanum. Þessi móðgun úr æsku minni til staðar hér og nú? Elli mín þegar til staðar í dag? Eða sú hætta yfirvofandi að hér í myrkrinu hafi dauðinn þegar hreiðrað sig? Todo sufrimiento se desliza por recuerdo, por imaginación o por aquello que se percibe. Pero gracias a estas tres vías existe el pensamiento y el afecto y el quehacer humano. Ha de ser entonces que si esas vías son necesarias también son conductos de destrucción si las contamina el sufrimiento. Alla þjáningu upplifum við gegnum minnið, ímyndunina eða skynjunina. Þó það þessum þrem leiðum að þakka að hugsun, væntumþykja og mannlegar dáðir eru til. Þannig eru þessar leiðir nauðsynlegar en þær geta líka leitt til mikillar eyðileggingar nái þjáningin að menga þær. El tercer libro, El paisaje humano, está dedicado en sus primeros capítulos a esclarecer los significados de paisaje y mirada y a qué se refiere ese paisaje, cuestionando la forma de mirar el mundo y de apreciar los valores establecidos. Þriðja bókin, Landslag mannsins, beinist í fyrstu kaflanum aðallega því að útskýra hugtakið landslag og þá sýn sem tilheyrir slíku landslagi. Þar það dregið í efa hvernig hort á heiminn og hvernig ýmis gildi sem til staðar eru vegin og metin. Hay en este trabajo una revisión sobre el significado del propio cuerpo y sobre el cuerpo de los otros, sobre la subjetividad y sobre el curioso fenómeno de apropiación de la subjetividad del otro. Í þessu verki eigin líkami og annara endurmetin með tilliti til sérkenna hvers og eins og þess einkennilega fyrirbæris að eigna sér sérkenni annars. Consecuentemente se desarrolla un estudio fragmentado en capítulos sobre la intención en la educación, en el relato que se hace de la historia, en las ideologías, en la violencia, en la ley, en el Estado y en la religión. Í framhaldi af þessu fjallað ætlun og þeirri umfjöllun skipt í mismunandi kafla. Ætlunin sem finna má í menntun og í frásögnum söguna, í hinni mismunandi hugmyndafræði í tengslum við ofbeldi, í lögum með tilliti til ríkisins og í trúarbrögðum.
Este no es un libro, como se ha dicho, simplemente contestatario, porque propone nuevos modelos respecto a cada tema que critica. El paisaje humano trata de fundamentar la acción en el mundo, reorientando significados e interpretaciones sobre valores e instituciones que parecían definitivamente aceptados. Bókin eins og þegar hefur verið sagt, ekki bara gagnrýnin, því hún leggur líka til nýjar fyrirmyndir varðandi öll viðfangsefnin sem gagnrýnd eru. Landslag mannsins reynir að leggja grunninn að réttlætingu aðgerða mannsins í heiminum og gefur túlkunum og merkingu sem höfð gildismat og stofnanir nýja stefnu í stað þess að líta á þetta sem óhagganleg og óumbreytanleg fyrirbæri. Con respecto al concepto de paisaje, diré que se constituye en pieza fundamental de nuestro sistema de pensamiento, como luego se ha visto en otras producciones del tipo de psicología de la imagen y también de discusiones historiológicas. Hugtakið landslag hornsteinn í hugmyndakerfi okkar sem sést vel í öðrum verkum okkar svo sem sálfræði ímyndarinnar og rökræðum heimspeki sagnfræðinnar. Sin embargo, en este libro que estamos comentando, la idea de paisaje aparece más modestamente explicada y sin las pretensiones del pensar riguroso. Así pues se dice, paisaje externo es lo que percibimos de las cosas, paisaje interno es lo que tamizamos de ellas en el sedazo de nuestro mundo interno. Estos paisajes son uno y constituyen nuestra indisoluble visión de la realidad. Í bókinni sem við erum að fjalla virðist hugmyndin landslag útskýrð á einfaldan hátt og án þess að gera tilkall til þess að vera með formfasta rökfærslu. Þess vegna sagt, hið ytra landslag það hvernig við skynjum hlutina. Hið innra landslag það sem við síum í gegnum hjúp sem geymir okkar innri heim. Ytra og innra landslag eitt og sama landslag sem leggur grunninn að órjúvanlegri raunveruleika sýn okkar. Nadie mejor que vosotros, islandeses, para comprender estas ideas. Engir betur til þess fallnir að skilja þessar hugmyndir en einmitt þið, Íslendingar. Si bien el ser humano se encuentra siempre en un paisaje, no por ello tiene conciencia de tal cosa. Þó svo maðurinn sé ávallt staddur í landslagi ekki víst að hann sé sér meðvitaður það. Pero cuando el mundo en que uno vive se presenta como el contraste máximo, como la contradicción imposible de sostener, como el equilibrio inestable por excelencia, el paisaje se convierte en un dato vivo de la realidad. En þegar heimurinn sem maður býr í birtist sem hinar mestu andstæður, eins og mótsögn sem ógjörningur að viðhalda, eins og hið mesta óstöðuga jafnvægi sem til þá breytist landslagi í lifandi staðreynd raunveruleikans. Los habitantes de los inmensos desiertos o de las llanuras infinitas tienen en común que su horizonte comunica allí a la distancia la tierra con los cielos en una secuencia en la que al final no se sabe cuál es la tierra y cuál el cielo. Solo la continuidad vacía aparece ante los ojos. Íbúar víðáttumikilla eyðimarka eða óendanlegra slétta eiga það sameiginlegt að sjóndeildarhringurinn tengir í fjarska himin og jörð. Í slíku samhengi ekki vitað hvað jörð og hvað himin. Það eina sem birtist augunum endalaust tómið. Pero hay otros lugares donde choca el máximo hielo con el máximo fuego, el glacial con el volcán, la isla con el mar que lo rodea. En á öðrum stöðum mætir hinn kaldasti ís hinum heitasta eldi, jökullinn eldfjallinu, eyjan hafinu sem umlíkur hana. Donde las aguas además furiosamente irrumpen en la tierra, impulsadas en el geyser hacia el cielo. Og þar einnig vatni sem á ofsafenginn hátt brýst upp úr jörðinni og þeytir gufustrókum upp til himna. Donde todo es contraste, todo es finitud, el ojo se dirige a consultar las estrellas inmóviles buscando su descanso. Þar sem allt andstæður, þar sem allt takmarkað, beinir auga sér upp
og við til himna óhagganlegra stjarna leitanda hvíld. Y entonces los cielos mismos comienzan a moverse. Los dioses danzan y cambian de forma y de color en auroras boreales gigantescas. Og þá byrja himnarnir sjálfur að hreyfast og guðirnir að dansa og breyta lit og form í stórfenglegum norðurljósum. Y el ojo finito se repliega sobre sí, generando sueños de mundos armoniosos, sueños eternos, sueños que cantan historias de mundos idos en la esperanza del mundo por venir. Og augað, fastmótað eins og það beinist á sjálfu sér og skapar drauma heima, jafnvægis og stöðuleika, drauma eilífðina, drauma þar sem sungnar eru sögur horfna heima og með vonum þann heim sem koma skal. Por ello creo que esos lugares son paisajes en los que todo habitante es un poeta que no se reconoce a sí mismo como tal, en donde todo habitante es un viajero que lleva su visión a otros lugares. Því áleit ég slíka staði vera landslag þar sem sérhver íbúi skáld, þó svo hann telji sig það ekki vera. Þar sem sérhver íbúi þar að auki ferðalangur sem flytur framtíð sína með sér til annarra staða. Así las cosas, en otra medida y con otra conformación, todo ser humano tiene algo de islandés, porque su paisaje original siempre se impone a su visión perceptual, porque todos nosotros vemos no solamente lo que está ahí, delante, sino que nuestras comparaciones y aún el descubrimiento de lo nuevo lo hacemos desde lo que ya antes hemos conocido. Með því að líta þannig á hlutina hefur sérhver maður eitthvað af Íslendingi í sér, vegna þess að landslag uppruna hans þrýstir ávallt á það sem skynjað og einnig vegna þess að við sjáum ekki bara það sem við stöndum frammi fyrir, heldur tekur allur samanburður og jafnvel nýjar uppgötvanir ævinlega með að því sem við þegar þekkjum. De este modo soñamos al ver las cosas y las tomamos luego como si ellas fueran la misma realidad. Á þennan hátt dreymir okkur þegar við sjáum hlutina og lítum síðar á drauminn eins og hann væri raunveruleikinn sjálfur. Pero el concepto tiene más amplitud aún, ya que el paisaje no es solamente lo natural que aparece ante los ojos, sino sobre todo lo humano, lo social. En hugtakið enn víðtækara vegna þess að landslagi ekki bara það náttúrulega sem birtist augunum, heldur það umfram allt mannlegt og félagslegt. Por cierto que cada persona interpreta a las otras desde su propia biografía y pone en lo ajeno más de lo que percibe. De acuerdo a esto, nunca vemos de la realidad del otro lo que el otro es en sí, sino que tenemos del otro un esquema, una interpretación surgida de nuestro paisaje interno. Rétt að sérhver einstaklingur túlkar aðeins út frá eigin ævisögu og það sem skynjað í fjarlægð felur í sér ýmislegt fleira en það sem beint skynjað. Samkvæmt þessu sjáum við aldrei raunveruleika hins eins og hann í sjálfum sér, heldur lítum við á hinn innan ákveðins ramma, við sjáum hann út frá ákveðinni túlkun sem hefur orðið til í okkar eigin innra landslagi. El paisaje interno se superpone al externo, que no solamente es natural, sino social y humano. Innra landslagið hylur hið ytra sem ekki bara náttúrulegt, heldur líka félagslegt og mannlegt. Claramente ocurre que la sociedad cambia y que las generaciones se suceden, y entonces, cuando a una generación le toca actuar, lo hace tratando de imponer valores e interpretaciones formados en otra época. Það greinlegt að þegar þjóðfélögin breytast og þegar kynslóðirnar taka við hver af annarri og það fellur í hlut ákveðna kynslóðir að vera virk, reynir hún að þröngva upp á hinar kynslóðirnar ákveðnu gildismati og túlkunum sem til urðu á allt öðrum tímum. Las cosas van bien relativamente en momentos históricos estables, pero en momentos como el actual, de gran dinámica, la distancia generacional se acentúa al tiempo que el mundo cambia bajo nuestros pies. Hlutirnir ganga nokkuð vel þegar söguleg tímabil að ræða þar sem stöðuleiki ríkir. En á tímum eins og í dag, þar sem gífurleg afvirkni á sér stað,
breikkar bilið á milli kynslóðana samtímis því að heimurinn tekur stórstígum breytingum við bæjardyr okkar. ¿A dónde irá nuestra mirada? ¿Qué debemos aprender a ver? No es extraño que en estos días se popularice la idea de dirigirnos a una nueva forma de pensar. Og hvert beinum við þá sýn okkar? Hvað þurfum við að læra að sjá? Það ekki að undra að í dag sé hugmyndin vinsæl að beina sér að nýrri leið til þess að hugsa. Hoy hay que pensar rápido porque todo va más rápido y lo que creíamos hasta ayer como si fuera una realidad inmutable, hoy ya no es más. Í dag þurfum við að hugsa hraðar vegna þess að allt hreyfist hraðar og það sem við héldum í gæra væri óbreytanlegur raunveruleiki það ekki í dag. Así pues, no podemos pensar ya más desde nuestro paisaje si este no se dinamiza y universaliza, si no se hace válido para todos los seres humanos. Þannig því varið að við getum ekki hugsað lengur út frá eigin landslægi ef það sjálft verður ekki afvirkara og spannar allan heiminn og gildir fyrir allar mannverur. Hemos de comprender que los conceptos de paisaje y de mirada pueden servirnos para avanzar a esa anunciada nueva forma de pensar que está exigiendo este proceso de mundialización creciente y acelerado. Við verðum að skilja að hugtökin landslag og sýn geta hjálpað okkur að þróast í átt að þessum nýja hugsunarhætti sem talað og sem ferlið kallar á, þetta ferli sem gerir heiminn með sívaxandi hraða og þunga að einni heild. Volviendo al tercer libro, al paisaje humano, diremos que los temas de las instituciones, la ley y el Estado se hacen relevantes y que en la formación del paisaje humano, la educación recibida, las ideologías vigentes y la concepción del momento histórico en que se vive son factores dignos de ser tenidos en cuenta. Snúum okkur aftur að þriðju bókinni, Landslagi mannsins, þar sem við segjum að viðfangsefni varðandi stofnanir, lögin og ríkið sé mikilvæg og að menntunin sé það einnig því einmitt með henni verið að móta landslag mannsins. Einnig svo mismunandi hugmyndafræði sem nú ríkjandi og það hvernig litið á þetta sögulega tímabil sem við lifum í, þættir sem vert að taka til greina. De todo ello se habla en este tercer libro, no simplemente para criticar sus aspectos dañinos, sino sobre todo para proponer una forma especial de observarlos, para ayudar a la mirada a buscar otros objetos, para aprender a ver de un modo nuevo. Þessi þriðja bók fjallar allt þetta, ekki aðeins til að þess að gagnrýna skaðvænlega þætti þeirra, heldur umfram allt til þess að gera tillögu sérstaka leið til þess að virða þá fyrir sér, til þess að hjálpa þeirri sýn að finna önnur viðfangsefni til þess að læra að sjá á nýjan hátt. Concluyendo con estos comentarios, agregaré que los tres libros que forman el cuerpo de Humanizar la Tierra son tres momentos puestos en secuencia que van desde la interioridad más profunda, desde el mundo de los sueños y los símbolos, hacia los paisajes externos y humanos. Við skulum ljúka þessari umfjöllun hér með eftirfarandi viðbót. Bækurnar þrjár sem mynda verkið að gera jörðina mennska þrjú tímabil sem sett fram í samhengi hvert á eftir öðru og fara frá hinum dýpstu innviðum, úr heimi drauma og tákna, út til innra landslags og mannlegs landslags. Se trata de un recorrido, de un deslizamiento del punto de vista que comenzando en lo más íntimo y personal, concluye en apertura al mundo interpersonal, social e histórico. Hér að ræða ferð, hreyfingu viðhorfspunkts sem byrja með því sem nálægst persónunni og endar með því að hann opnar sig gagnvart samskiptum manna, gagnvart félagslegum og sögulegum heimi. Nada más, muchas gracias. Þetta allt á sund. Takk fyrir kærlega. Ég vil þakka Síló fyrir mjög fróðlega fyrirlestur og Pétri Guðjónsssyni fyrir að gera okkur kleift að skilja þetta sem hann var að segja. Nú, hérna á eftir hægt að fá sér kaffi hérna frammi og spjalla saman. Nú, það að gera nota tækifærið og ná tali af Síló. Það var kannski vaknað einhverjar spurningar.
En ég vil þá bara þakka ykkur fyrir komuna, verið sæl.